Knatim songgipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtang uienga basarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. A·chik dolrangni backlog policy-ko ra·kachina okomochake dabianina Chief Minister Conrad Sangma aganchakata. VPP dolni dilgipa Ardent Miller, Chief Minister Conrad Sangmako gronge agangrikanga. Meghalaya a·doko coke factory-rangko chalaianiara niamgri koila bikotani a·seltani parakata. Uniform Civil Code-ko tribal area-o ra·gajachina a·songni Law Commission-na lekka sedoatgen. Bakandikgipa ramako bilsi 7 tarioba matchotjaenga. Gimagipa mandeni manggisiko man·pilaha. Manipur a·doko nampilatchina a·songni Prime Minister-ko didiatna tik ka·angaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Garo Hills a·jao A·chik dolrangni Turako Winter Capital songchina ru·utbea sal somoirangoni dabienganiko nikna gita man·enga. Indake ong·on, A·chik dolrangni Turako Winter Capital songchina dabiengani bidingo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma da·al aganchakaniko on·angenba, Turako Winter Capital dakchina ru·utbea somoirangoni dabianiko dakengaha aro iani bidingo a·doko pilak gadangni gita tang·doaniko nigrike kamko ka·na nanganio pangchake Turao aro Jowaio mini secretariat-ko songe on·angskagen ine aganchakangaha. Chief Minister Conrad Sangmani aganchakanggipa kattarangna A·chik dolrang chu·ongnikaniko man·jahani gimin aro A·chik dolni miksonge dabianirang gita Chief Minister Sangmani aganchakanirangara nangejahani gimin kusi ong·gijani kattarangko A·chik dolni General Secretary Barnita R Marak parakatskaaha. A·chik dolni General Secretary Barnita R Marakni parakatani gitade, A·chik dolrangni Chief Minister Conrad Sangmana uamangni memorandum-o janapatani gitade, Turao mini secretariat-ko on·china dabianide ong·jaenga, indiba Turako Winter Capital dakchina dabianisa ong·skaengachim. Una agreba reservation policy-ko nipilanio roster system-o backlog policy-koba ra·gachina dabienggipani bidingo a·dokni Chief Minister Conrad Sangma aganchakaniko on·angenba, a·dok sorkari roster system-ko mikkangchi ong·bagnirangko niksamsoe chanchie kamrangko ka·enga aro gipin jatrangko dingtang dingtang kamrangna batanggimin salrango ra·napgimin manderangko kamoni ra·galna man·jawa. Aro ian dakna amgijagipani kam ong·a ine Conrad Sangma aganchakangaha. Chief Minister Conrad Sangmani indakgipa aganchakanirangna aro A·chik dolrangni dabiani miksonganiko Chief Minister Conrad Sangmani ma·sirichatani bidingo A·chik dolni General Secretary Barnita R Marak aganchakatenba, A·chik dolni backlog policy-ko ra·gatna dabianio Garorangni biapo batanggimin somoirango jerangkon appoint ka·giminko terminate ka·enba uamangni biapko changsano Garorangko gapachina miksonganide ong·jaenga. Aro A·chik dol uamangni Chief Minister Conrad Sangmana seatgipa memorandum kingsaoba skango Garorangni biapo appoint ka·giminrangko kamoniko ra·galna nanga ine janapata dongja. Aro A·chik dolrang ia miksonganio dabijaenga ineba mikkangchi re·baenggipa sal somoirango je sorkarini kamba nakachina uano A·chik chadamberangko bang·baten kamo rakkiskachina, jerakode ka·sinsin Garorangni man·a nanggnigipa biaprango gapachina aro batanggimin 1972 bilsionin gipin jatrang Garorangni biapko man·e katahachim uarango gapatskachina dabiani ong·enga ineba A·chik dolni General Secretary Barnita R Marak parakataha. Uandaken, a·dokni Chief Minister Conrad Sangma A·chik dolrangni una seatgipa memorandum-ko name nipilchina gitaba A·chik dolni General Secretary Barnita R Marak Chief Minister Conrad Sangmako mol·molataha. Indakenba A·chik dol uamangni dabianirangko knachakkuja dipetna aro sorkari nama aganchakaniko on·kuja dipetna okomochake jingjengataniko dontongjawa ineba parakataha. Indakenba da·alona uamang mikka jimbe wagenchimoba salak wachichake ruatnade gane A·chik jat gimikni man·gnina okomochake dontonggija dabiangkuenga. Uni gimin A·chik jatni man·gnina dabianio A·chik jat sakantian aro Garo Hills-ni dingtang dingtang NGO-rangba okomochake dabianiona re·bae bakko ra·e pa·tokchina ku·monganiko on·atenga. Voice of the People's Party-ni President Ardent Basha Mawtini Bristibar salni bako bosturangni damrang dikdiksano agrepile tang·dopretani a·sel a·doko songdongenggiparangni neng·nikaniko man·engani gimin a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako ta·rake nirokatchina gita mol·molataha. Koborna parakatani gitade adita batanggimin jarangna a·doko mikkarang jimbe wangaha aro umiamo chirang chu·onga gitan dongaha, indimangba salo kanta 8 ba kanta 10-rangnade bijoliko kimitkuenga. Uni gimin VPP dol a·doko bijoliko kimitaniko dontongchina gita Chief Minister Conrad Sangmako mol·molataha. A·doko game ge·e cha·giparangko palba dinggiparang uamangni bosturangko krapilgija damrangko dakchepe ra·anirangkoba nirokatchina gita Chief Minister-ko VPP dilgipa mol·molataha. Chief Minister Conrad Sangma uamangna ka·dongani kattarangko agane uamangni janapgimin obostarangko nirokate a·doko songdongenggiparangna nambate kamrangko ka·angna gitaba ku·rachakangaha. Una agreba reservation policy-ko nipiltaina gita expert committee-ko songani bidingo Nongkremni MLA aro VPP-ni President Ardent Miller Basha Mawt a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako mijal attamo gronge golpogrikanikoba dakangaha. Koborna parakatani gitade Ardent Miller-ni Chief Minister-ko gronganio expert committee-ko re·baenggipa antini gnigipa ba gittamgipa antio songaniko dakanggen ineba koborna parakataha. Meghalaya a·doko niamgri karkanarangko bang·e chalaengani mongsonggipa a·selara a·doko niamgri koila bikotanirangko chu·gimik champengna man·jaengani a·sel song·engani parakataha. Koborna parakatani gitade Meghalaya a·doko niamgri koila bikotanirangko champengna man·jahani a·selan South Garo Hills aro East Garo Hills a·jani sima jolrango donggipa West Khasi Hills aro East Khasi Hills a·jani badiaba badiaba biaprango niamgri koila so·ani karkanarangko chalaianiba batroroengani Meghalaya High Court-ni songako man·gipa National Green Tribunal-ni Judge Justice BP Katake parakataha. Justice BP Katakeni parakatani gitade South Garo Hills a·jani Nongalbibra jolrango niamgri koilarangko bikotenga ine dingtang dingtang dolrangni badi ka·anirangkoba on·ahani gimin ua an·tangan mikrontangchinina gita Garo Hills-ona re·baaha aro ua jolrango niamgri koila bikotanirangko nikna gita man·aha. Ia koila a·damrangko drone-rangchi nirokdringgenchimode ia jolrango niamgri koila bikotanirangko champengna man·gen ineba BP Katake aganangaha. Indakenba Meghalaya a·doko koilarangko niamgri bikote badingengatani a·selan niamgri karkanarangko chalaitokenga. Ia karkanarangara bang·batan koila so·ani karkanarangsa ong·a aro ia karkanarangko West Khasi Hills a·jani Shallang jolrango aro East Khasi Hills a·jani badiaba badiaba bakrangoba nikna man·enga. Je biaprangoni niamgri koilarangko bikotengachim uandakgipa biaprango coke karkanarangko bang·en kulitokaha ineba Justice Katake aganangaha. Batanggimin adita somoirangna skangsan Meghalaya a·doko niamgri chalaienggipa dam 50 karkanarangko Justice Katakeni kam ka·anichi NGT chipe donatna gita man·ahachim. A·doko coke karkanarangko chalaigiparangoni mitamde sorkarini permission gnanggipa ong·a aro mitamrangde sorkarini permission gri ong·a aro Pollution Control Board-ni clearance grisa karkanarangko chalaigipa ong·achim ineba Katake parakataha. Meghalaya a·doko niamgri koilarangko bikote Bangladesh a·songona badingsrukatanirangkoba nikna gita man·aha. Indake koilarangko badingsrukanio a·dok sorkarinade maming man·pilskaanirang dongjaha. Indake niamgri koilarangko bikote badinganirangko am·sandianiko dakna gita Judge Justice Katake ge·etaniko bon·ataha ineba parakataha. India a·songo ma·mong sorkarini ra·gatna senggipa Uniform Civil Code-ko Sixth Schedule a·jarango ra·gataniko jegalenba Indiani Law Commission-na lekka see doatna gita Meghalaya a·dokni dam gittam Autonomous District Council-rang Khasi Hills Autonomous District Council-ni Conference Hall-o tom·e chanchirimangaha aro uamang July jani 14 tarik Sukrobar salo a·songni Law Commission-na lekka see doatna gita tik ka·e donangaha. Koborna parakatani gitade Uniform Civil Code-ko Sixth Schedule a·jarangoba ra·gatgenchimode tribal jatrangna ma·mong sorkarini District Council-rangna on·gimin bilrangko aro tribal-rangni daka rikani aro bebe ra·anirangko pe·ani gita ong·gen ine KHADC-ni Chief Executive Member Pniat Singh Syiem parakataha. Unbaksana UDP dolrangba Uniform Civil Code-ni bidingo dol tangrara jera ra·grikaniko dakenba dingtangmancha UDP dolni gita a·songni Law Commission-na memorandum-ko seenba watwatgen ine UDP-ni Working President aro a·dokni Cabinet Minister Paul Lyngdoh parakataha. South Garo Hills a·jani Chokpotoni Sipariona dakanggipa kilometer 21 ong·aigipa ramako bilsi 7 ong·pile tarionaba matchotatna man·kujaengani gimin ua ramako re·ruraenggipa manderang namen neng·nikanirangko man·na nangtokengaha. Jolo donggipa manderangni koborna parakatani gitade uamang da·o wachini somoiode ia rama gita dal·dalgipa garirang re·na man·jaengaha. Aro mikkarang wangani ja·man da·o ia rama gimikan adubekrara dakenba ia ramako re·ruraenggipa gari gorarang rama jatchirango re·na man·gija dongna gita nangtokengaha. Ia ramako 2017 bilsion Mukul Sangmachi re·dilenggipa MUA sorkarini somoion tarina a·bachengatahachim, indiba da·o bilsi 7 ong·pilahaoba ia ramani tong·samangkoba tarina matchotkujaengani koborna parakataha. Ia ramako badia contractor tariengachim ukoba ma·sina gita man·kujaenga aro ramako tarianikoba ru·ute galchipe donengaha ineba jolo songdongenggipa manderang parakataha. Chokpotoni Sipariona dakanggipa ramasan ong·aigija, indiba 12 mailoni Chokpotona dakanggipa ramani obostarangba namsrangjaengani a·sel ia ramako re·ruraenggipa manderang bilongen neng·nikanirangko chagrongna nangtokengaha ineba jolni manderang koborna parakataha. Tura songjinmani ning·o donggipa Kongbe a·ding gittimo bilsi 28 ong·gipa me·asa saksa an·tangko kaisiaha ine koborna parakataha. Sianggipa mandeni bimingko Sanchez D Sangma ine mingachim. Indakenba Sanchez D Sangmako nokoni gimaha ine re·anggipa July 7 tariko Pringkambe D Sangma Budbar salo uiataniko dakangachim, indiba uni gimani bidingo police station-o mokordoma ka·anirangde dongjachim ine koborna parakataha. Ia obostani bidingo police dolrang am·sandianiko dakaha aro uamangni dongchakenggipa nokoni meter 600 mangchelao donggipa buringoniko sogimin manggisiko man·aha ine koborna parakataha. Uni siani chong·mot a·selko uina gita manggisiko porika ra·e nina Tura Civil Hospital-ona ra·angaha ineba koborna parakataha. Manipur a·doko jatskaniko kosako chakate dakgrikdinggrikanirang aro so·otanirangchi bang·a manderangni janggirang gimana gita nangengaha. Uandaken Manipur a·doko songdongenggipa manderang nokgri jamgri ong·na nangtokenba sepangbatgipa gipin a·dokrangona sak katnape dongna gita nangtokengaha. Indakgipa Manipur a·doko so·so jingjeng ong·anirangko tom·tomaniona ra·bapilna gita Tura Diocese-ni ning·o donggipa Garo Hills Catholic Union Executive Committee, South Garo Hills a·jani Dumnikura Parish Compound-o tom·e chanchirimangenba Manipur a·doko ta·raken tom·tomaniko ra·bapilchina gita ma·mok sorkariko didiataha. Manipur a·doko so·so jeng·jeng ong·anichi lakni lak manderang nokgri jamgri ong·na nangtokengaha. Aro bang·a manderangan so·otako man·tokaha. Indake ong·genchimoba ma·mong sorkari Manipur a·dokni obostarangko da·alona kingkingba niroke kamko ka·anirang dongjaengani gimin GHCU suk ong·gijani kattarangko parakatenba iani bidingo ta·raken ja·kuko de·china ma·mong sorkariko didiataha. Indakgipa obostarangko Manipur a·dokni manderangni chagrongna nangenganina ia a·selko ta·raken nampilataniona ra·bachina a·songni Prime Minister-na chittiko sedoate ia apsan chittini copy-ko Union Home Minister aro Meghalaya a·dokni Chief Minister-naba on·anggen ineba GHCU-ni Secretary Raphael G Momin parakataha. Da·alni kobor iano bon·aha, knatimsoe sakantikon mitela.